Karibu Mwami, mumwoyo kwanje. Karibu Mwami, mumwoyo. Esa mwesi, meta kange bananga Bishop Franklin Were Omodo, ndula mukanisa bananga Fellowship Church of Christ in Kenya, ndi based pastor, senior pastor, Nakisama Church of Christ. Khubira Nyasaye otio muno khubesa obwangu muno mu Western Nyota TV. Niwenya khundekeresa nonde ochaka Jumatatu saa 1 mpaka saa 1:30, Jumatatu khwola Lwokhutano. Nyasaye akhulindekho. Mumwoyo kwanje, karibu Mwami, mumwoyo. Ya, bakhesa mwesi, abana ba Nyasaye, mbu Mwami yechombiwe. Meta kange bananga Franklin Were Omodo, ndula mukanisa la Fellowship Church of Christ in Kenya. Akhulamekho. Nyasaye Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, khwicha emberi wao sikha sia bulano nokhukhupira mbu otio muno, shinga lori Nyasaye wefwe owatulonga, owatukhera, notulonga musifwani siao. Mwami Nyasaye, sikha sia bulano wahanduma mbu embolerekho bandu likhuwa lilio. Niwe Nyasaye Baba, ikula amakesi kabwe, emioyo chiabwe nende amatwi kabwe. Nibadukha notekeresa nende obulire likhuwa elayi eliwata mumaandiko kao. Mwami Yesu, khukhubira otio muno khulwa obulamu bwefwe, khukhubira otio muno khumalayi kotukholanga buli nyanga ne buli nyanga. Mwami, ndebera ako kole ori khulita lilayi Yesu Kristo mwoni efwe. Amen. Ichuri ya sikha sia bulano, siani wefwe nende mukhana efwe, ndakha obolakho nawe ekhuwa lia Nyasaye. Ekhuwa lia Nyasaye libola mbwe, khuli nende embabasi nende Nyasaye. Embabasi cha Nyasaye. Ndakholoma khukhuwa mbu embabasi. Nyasaye ni Nyasaye wembabasi. Atubola ati musitabu sia Lamentation, omuliango kwa 3, mstari kwa 22 khwola 23, ni embabasi cha Nyasaye mu khutakhukumiwa tawe, khuwa obukosia bwaye bwechuli nende engolobe. Urira mbu Nyasaye ni Nyasaye wobukosia, Nyasaye ni Nyasaye wembabasi, natuboolera, Ebibilia tuboolera mbwe ni ali nende embabasi engolobe echuli. Nakhanyala okhumedakho mbu Nyasaye ali nende embabasi ninawe ninase buli nyanga, buli saa, nende buli idadika. Aboola mbu embabasi chaye Nyasaye nisi. Khuteba ndio echuli ya bulano, ombe engolobe ya bulano, mbu embabasi cha Nyasaye nisi. Ni obukosia butukhonyanga omwana womundu omenya. Mbu embabasi cha Nyasaye, embabasi chomuwonia wefwe, embabasi chomulongi wefwe wesialo, nende ebindu bilimo biosi ebilolekhana nende ebitalolekhana, mbu embabasi icho chibechanga ninafwe. Embabasi icho chakhaba ninafwe ochaka musichako Nyasaye nalonga esialo. Mbu bona mbu Nyasaye nga yalonga esialo, yalonga ebindu bingi sana. Yalonga ebindi kata ewe mwanadamu weteba mbu bya maana sina. Lakini Nyasaye nobukosia waye nende embabasi chaye yalonga ewe omundu, omwana womundu, mbwe khusifwanani siaye omba khumufano kwaye, mbwe ewe obe nende obuhusiano ninaye, obe nobulala ninaye, omulame, mulomalome ninaye. Lakini omwana wesialo, omwana wa Nyasaye yecha otenganiswa nende Yesu wembabasi, okhubitira khumbi echa mwanadamu yakhola. Lakini Nyasaye wobukosia, Nyasaye wembabasi, asikhukonyanga ewe singa lwakonya Adamu ne Eva nabateba, "Muli ina?" Nakhukwenderanga enyanga ya bulano, sikha sia bulano, ewe obulira ekhuwa lia Nyasaye eliobukosia, ndakha okhubola mbu Nyasaye yakhukhera sana. Ndakha okhubola mbu Nyasaye yakhuchama sana. Ndakha okhubola mbu Nyasaye ali ninawe nobukosia bwaye niwamwangalimwa. Nasaye yakhera omundu yiyalonga, yakhukhera okhira ebindu biosi biyalonga musialo muno. Nikhulobera abola mbwe ni obukosia obwo butukhonyanga omenyera Nyasaye. Obukosia obwo bukhonyanga ewe obukha. Ngote mbu obukhire otenyanga bulano. Ngote mbu wakonere otenyanga ekulo. Lakini obukosia bwembabasi cha Nyasaye bukera wabukha khusitanda, oundi khasa abukhire aba musiani wefwe. Oundi ali mubarafu musiani wefwe. Oundi ali muminyakhano chikabukhane. Lakini ewe oluwo okenda, mbao wiruse emotoka yao, mbao olima oli mundalo, mbao okhola ebindu biokhola, echo ne embabasi cha Nyasaye. Obwo nobukosia nobuheri bwa Nyasaye asikhubere obulamu, mbu obe khusialo khuno, omenye khusialo khuno, okhole ebindu biao, mbu khulobera embabasi chaye. Nyasaye ni Nyasaye wembabasi. Nobukosia bwaye bumeda okhutuberesa amaani okokhumumenyera. Emifano chia maandiko khumbabasi. Ndakhuberesa emifano. Ndakhuberesa emifano, mundekerese bilayi musialo efwe nomukhana efwe. Emifano, ndakhuberesa emifano echa maandiko, ndakhuberesa emifano chidatu. Omufano kwa mberi, ndakhakhuberesa khu mundu ubalanga mbwe Noah. Noah yeyala emika 100 namba, emika 100. Nyasaye yamubolera mbwe ayale akalukhanie abandu, mbu khulobera amachi nikachia okhwicha. Yaani Nyasaye achia orekhula efula, arekhule efula ikwe mani itumbie esialo, mani bilonge biosi biyalonga nende abandu nibalimo, nende ebindu biosi nibilimo, biosi bimirwe namachi. Nyasaye yabola ati khulobera embabasi chino chilondanga ule owamukhera. Ne khubandu bosi khusialo enyanga cha Noah yali nalikho, bali bandu bembi muno. Ne Nyasaye amubolera mbu ayale. Nyasaye amubolera mbu abolere bandu mbu efula ichia okwa enyingi, nemikhula chichia obe mingi, namachi kachia otumba khusialo. Lakini mwana omundu khasi abulira ebio khaba. Nibamenya khulumika 100, nibamenyere khumbabasi chia Nyasaye. Nyasaye nabalekhera obweyango obwo bebekalukhanie. Nyasaye arekheranga obweyango, akhulekheranga ewe obweyango obwo mbwekalukhanie. Ewe omukhulundu wakhakofula mulukongo muno. Nyasaye akhuberesanga emika echo mbwekalukhanie. Nyasaye adakhanga ofwe nomanyire, nomumanyire. Nyasaye adakhanga no ofwe niwamala okhwefwala Yesu Kristo. Nyasaye akhuberesanga obweyango embabasi chaye mbu khandi ololekho obulamu bwakhachiririre. Sakira obona Nyasaye nakhumeda amani, nakhumedelesa obulamu. Akhuberesanga obulamu buno, omwikho wange, owasiange, mbwe wekalukhanie. Yaberesa abandu bano obweyango emika 100, omusumba wa Nyasaye Noah nayalanga. Abandu bamulola nga yali wesingwa. Abandu bamulola nga yali mundu okotesia abola. Yachaka okhulonga obwato. Nyasaye nabola mbu longa obwato. Nimani obwato obwo onengisangamo ebindu bibiri, bibiri, bibiri. Esolo chibiri, chibiri, chibiri. Yani omukhasi nomusacha. Nyasaye yabolera Noah, Noah yakhola khuli Nyasaye yamubolera. Ni kweli efula yecha yakwa yafunikha esialo. Esialo siafunikhwa yakwa emika emingi. Kho abandu bamenyanga khulwe embabasi. Okwo ni mfano mulala khulwe embabasi. Ngotwa mbe bano fwe khuyalanga obuwonia, khuyalanga khu Yesu, khuyalanga Nyasaye. Khubolelanga bandu mbu efwe khwesi khwali babi, lakini Nyasaye yatudirakho natuchenja, nikhwe natukhola oba bakholi baye. Akhulangiriranga ewe inyanga bulano omusiani wefwe nende omukhana wefwe yoba nori, mbu wekalukhanie omumanye. Abandu bangi bamanya Nyasaye, lakini yenya omenye obunyasaye, yenya omenye nomukholera. So akhuboleranga khwesi yatulaka, nga yalakirisa Noa, nabola mbu yombakhe obwato. Nobwato bwa bulano, musiani wefwe, mukhana wefwe, ni ekanisa. Ingira mukanisa yoli nayo ambi. Ingira mukanisa iyala obuwonia. Ingira ekanisa iyala obutakatifu. Ingira mukanisa ilitangasa ekhuba lia Nyasaye. Ingira mukanisa abalomama khubukheri bwa Nyasaye. Nyasaye ni Nyasaye wembabasi. Omufano kwa khubiri ndakhuberesa omusacha olangwa mbu Abrahamu. Abrahamu niye kuka wefwe wesubira. Abrahamu Nyasaye yamubolera mbwe analokola Sodoma nende Gomora. Abandu 10 nibalikhoyo batakatifu. Maani Nyasaye yalingala abandu 10 abo, ebundu yo khasi banyola haba dawe. Bali bamenya khumbabasi. Bali bamenya khumbabasi tsia Nyasaye. Ingala Nyasaye yalomaloma nende Abrahamu, namubolera makhuwa ako, mbu ayale, abolere bandu mbu Nyasaye achonyasa Gomora nende Sodoma. Omufano kwa khudatu ni Jona. Jona Nyasaye yamubolera ayale amakhuwa munane, enyanga 40, mbwe Nineve yekalukhanie. Yababola mbwe Nineve yekalukhanie. Na kweli, singa lu Nyasaye yatuma Jona, Jona yali akhayire ochia. Lakini Nyasaye yameka sure mbwe Jona achire Nineve. Nga lu Jona yacha Nineve, yayala kweli abandu abo bekalukhania. Ma Nyasaye khulwe mbabasi chaye, yabalekhera embi chabwe. Yayala mutauni balangwa Asiria, yekalukhana, naye yababeresa etauni iyo, yabalekhera embi chabwe. Yalekhera etauni ya Asiria khulobera babulira ekhuwa lia Nyasaye. Nyasaye yatuma omukholi waye balangwa Yona, mani nacha nabayalira, ne nibatekeresa khukhuwa lia Nyasaye, mani Nyasaye nabalekhera. Nifwesi Nyasaye atutumanga enyanga bulano, ewe musiani wefwe nende mukhana wefwe, khukhubolelanga ekhuwa elayi lino, mbu khulobera Nyasaye ali nende obumbabasi ninawe. Nyasaye yenya wekalukhanie. Nyasaye yenya omukholere emirimo. Nyasaye yenya omumenyere. Nyasaye yenya omenye mubutakatifu. Ewe ehinda yao ewe musiani wefwe irekhe. Esikhalikhali siao esio sirekhe musiani wefwe. Khulobera Nyasaye ni Nyasaye wobukosia. Nyasaye khasi yalongakho omundu mbu achukie owasie khaba dawe. Nyasaye khasi yalongakho omundu mbu abe nesikhalikhali nende owasie. Nyasaye khasi yalongakho omundu mbu omundu yetenge owasie khaba dawe. Nyasaye yatulonga efwe, ninobona esilonge sia Nyasaye ngese ninawe nikhubona, mba mbwene Nyasaye, olwa Nyasaye yakhulonga musura yaye. Lano sakira akhuboleranga mbu lekha embi. Lekha embi musiani wefwe menyera Nyasaye. Lekha embi mukhana wefwe menyera Nyasaye. Khulobera khumenyere mumbabasi chaye. Khasi lukhubera mbu malaika khukholanga khaba dawe. Lakini nomumanya Nyasaye, wamukholera Nyasaye, embabasi cha Nyasaye chichoba ninawe. Onyola otie embabasi cha Nyasaye? Nosoma Chronicle karibu sitabo siosi, ikhubola mbwe, weduduye, weduduye musiani wefwe. Ewe oparanga mbu wasoma sana. Ewe oparanga mbu oli nende miandu sana. Ewe oparanga mbu oli nende connection. Ndagano ikhuboolera inyanga bulano mbu weduduye. Ndi ano mustudio khuboolera mbu weduduye. Nyasaye akholanga nende bala abeduduyanga. Nyasaye khasi amenyanga nende bala abali namakhinda mumioyo chiabwe. Nyasaye khasi amenyanga nende bala abali nende okhwekingula mumioyo chiabwe. Esunga, Omujaluo alanga mbu enyaji. Nyasaye khasi amenyanga nende bandu kaba tawe. Nyasaye amenyanga nende ula weduduya. Weduduye khumusacha wao. Weduduye khumukhaye wao. Weduduye khubakholi bao bemilimo. Weduduye khu bosi wao. Weduduye khubandu bosi. Khuli nende abandu bachanga mukanisa musiani wefwe, nibamanya mangu khukhira pastor wabwe. Pastor anyala olomaloma ali imberi ayale likhuwa lia Nyasaye, nabo balomaloma imberi enyuma era khulala bachayire pastor. Khasi badebe likhuwa lia Nyasaye. Nyasaye yenya ula weduduya. Nyasaye alingalanga mumwoyo kwao. Nyasaye akheranga ula oweduduya, ni yeduduya kata noli nende mamlaka kafwana katie. Lekha omundu abola ati, "Omanyire omundu Bitoyo? Omundu Bitoyo ni askofu niye. Omanyire omundu mwaba naye ano? Omundu waba naye ano ni minister niye. Omanyire omundu waba ano oyo? Omundu uyo ni omundu fulani." Nabandu babola ati, "Hey, nisi wakhamanya." Lakini bandu bakhusialo bakhere okhwekingula, bakhere obola abandu cheo chabwe, bakhere obola abandu madaraka kabwe. Nyasaye niwe embabasi. Madaraka ko kanyola nembabasi tsia Nyasaye. Obukhongo obwo bunyola nembabasi tsia Nyasaye. Mamlaka ko onyola nembabasi tsia Nyasaye. Ewe osoma nende okhubarikiwa nembabasi tsia Nyasaye. Khwamenya mumbabasi tsia Nyasaye. Nilie khwali khubolelanga esikha sia bulano, mbwe jama weduduye. Nwenya onyole embabasi tsia Nyasaye, nwenya omenya maisha kao malayi, nwenya ocha mwikulu eri Nyasaye, nyanga ndala ocha ofwa omusiani wefwe, enyanga ndala ocha ofwa omukhana wefwe, nolifwa olichaye. Efwe bayali sa khasi nikhubabachanga, mubulano khuyarira abandu khumasika, nikhumala khubola mbu Nyasaye, ta omwoyo kwa Were abundu alayi mwikulu, ewe omwene newe wamua. Bwamusi nobwao omusiani wefwe, bwamusi nobwao omukhana wefwe, okhuamua alayi mwoyo kwao kuliba. Omuyali khasi yachenjekhaba dawe. Amasayo ka bishop khasi kachenjekhaba dawe. Amasayo ka reverend wao khasi kachenje. Amasayo ka apostle wao khasi kachenje. Amasayo komukhulundu wao khasi kachenje. Amasayo ka deacon khasi kachenje. Nyasaye ata omwoyo kwao. Omwoyo kwao bwamusi nobwao. Chagua enyanga ya bulano. Chagua omwoyo kwao oba munyanja yomuliro, omba mubulamu bwochirira, obulamu bwokhumenya nende furaha, obulamu bwotalitula luya khaba dawe, obulamu bwotaliuna khumilimo khaba, obulamu bwotalichokonya siolia, obulamu buchiririra. Obwo nibwo khuyandanga khulwa nembabasi tsia Nyasaye. Biblia khubola mbu weduduye musiani wefwe. Khubola mbu weduduye. Konya mwene Nyasaye, obweni bwa Nyasaye. Konya obweni bwa Nyasaye. Khubolanga mbu konya obweni bwa Nyasaye ne point yokhubiri. Epoint ya mberi khubolere mbu weduduye. Lano wamala khweduduya, konya obweni bwa Nyasaye. Obweni bwa Nyasaye. Lomalomanga nende Nyasaye wao mwikulu. Lomalomanga nende Nyasaye owalonga esialo. Chichanga mumasomo maandiko kaye nosoma. Chichanga khumasikamo kao nolomaloma ninaye. Okonya obweni bwa Nyasaye. Ero nekhuwa Nyasaye litubolera mbwe nwenya obukosia buno, nwenya embabasi chino, nwenya embabasi chino nende obukheri buno obwa Nyasaye, konya obweni bwaye. Konya obweni bwaye. Onabukonye otie? Bukonye mumalamo. Abandu bangi babola mbu ese ndakota olama. Abula omundu wakota olama. Olama bili nga okhusaba esindu. Newe mumiaka chao chiwakhebulwa wakhakhula oli nemika emingi sa khwola esikha sia bulano, wamanya osaba omundu sindu. So nwe saba Nyasaye akhuheresie obulamu. Saba Nyasaye akhukhonye onyole obuwonia. Saba Nyasaye akhonye abana bao. Saba Nyasaye akhonye emirimo chao. Saba Nyasaye akhube siosi siosi siwekombanga. Khulobera Nyasaye ni Nyasaye wobukosia. Nyasaye ni Nyasaye wembabasi. Nyasaye ni Nyasaye wobuheri. Tula khumbi. Nwenya onyole embabasi chio tula khumbi. Lekhana nembi chibe. Lekhana nembi musiani wefwe. Lekhana nembi mukhana wefwe. Ewe muno otalingala hakulu. Notalingala akulu, mbakhasa omubiri kwao kutengerekhanga sa. Lingala akulu khu Nyasaye. Talingala asi nolingala akulu, ndio mbolanga ebio. Khuli nende bandu, khuli nende malilo khusialo khuno, omundu nangwa mpaka afwinye imoni. Omanye sikala nofwinye imoni? Omanye sikala nofwinye imoni? Omwana ofwinye imoni. Nobola mbu kali malayi muno. Khubola mbu fwinya imoni, limba imoni nolama Nyasaye. Fwinya imoni nolama Nyasaye obukheri. Nyasaye yakhuberesa obweyango buno. Nyasaye yakhuberesa embabasi chino. Akhuberesa obweyango buno musiani wefwe, inyanga bulano oli khumilimo, mbu khulubera no embabasi. Akhuberesa embabasi musiani wefwe mbu oli nende yokona, khulubera no embabasi. Akhuberese esiakhulia siokhulia, otule chirumare olira khabiri, khulubera no embabasi. Akhuberese emioyo oyera, khulubera no embabasi. Ari omundu wundi yacha muhospitali Busungira, nibamutakho oxygen, bamutakho emioya. Nibamutakho emioya khumasa kabiri, nibamusaba esilingi 105,000 cha Kenya. Nachaka solera. Ngeyarira, abandu bala bapara mbu abula esende. Babola tu, "Esikira norira nisi?" Nabola ati, "Ndiranga khulobera njeranga emioya cha Nyasaye ebikhaya. Ata ndunge kata endururu. Nenyanga ino ndakhecha sa muno masa kabiri, mwahandakho emioya echo, mumanjanga batunge esilingi 100,000 cha Kenya, mbu khulwera emioya chimunderakho echo." Ewe omanyire mbu oyeranga emioya cha Nyasaye ebikhaya? Wamanyakho emioya choyeranga echo nichili expensive? Nocho obukusi obukhongo muno. Lakini Nyasaye nga ali obukosia, akhuberesanga sisi amberesanga. Mbano nderwachano buno nobukosia. Buno khasi nokhumanya khwange khaba dawe. Buno khasi namasomo kange khaba dawe. Buno nobukosia mbwe Nyasaye yandekhonyisiranga ese, omusacha otakwana otahera, mbu siesi ndakhubolera ekhuwa lia Nyasaye. Ndi nende obuhusiano na Nyasaye, ndakonya obweni bwaye. Mani Nyasaye yamberesa emikisa. Nyasaye yamberesa embabasi chaye. Nyasaye yamberesa obuwonia bwaye. Nyasaye yandakirisa mbu nifwa ndilicha mwikulu. Ndi nende esubi erio musiani wefwe. Nikhulubera ndakhukheranga Nyasaye yakhukhera. Khubolanga inyanga bulano, mbe kalukhania omwoyo kwao okhere Nyasaye. Kalukhania omwoyo kwao obe mwana wa Nyasaye. Kalukhania omwoyo kwao ekane otule khumbi. Lekha esikhalikhali isio. Lekha ehinde eyo. Obolanga abandu mbu ndakhamulekhere nifwire. Obolanga abandu mbu ndakhamulekhere Yesu niyechere. Obolanga abandu mbu oyo ofwa sa nitamulekhere. Kata buli buwonia, nali Nyasaye mulekhe, lakini mukata niucha omuliro, cha omuliro, lakini tamulekhere. Oli musiru musiani wefwe. Oli musiru mukhana wefwe. Nyasaye niwe embabasi. Ne Nyasaye yakhulonga mukondi liaye. Alakini sa wesube nende embabasi. Lekhera bala bakhukosera. Balekhere embi chiabwe. Otadira omundu mwoyo kwaye. Otatula omundu wabe muboye, watula omundu mumwoyo kwao. Mbu nocha okona okanga sana nga Wele yakhukosera. Mbu nobukha badala yokhulama, noparanga sa Wele nga yakhukosera. Mbu nocha mundalo yao, nocha khumulimo, oparanga sa Wele nga yakhukosera. Watula Wele mumwoyo kwao. Ndakhusaba mbu nojama musiani wefwe, tula Yesu mumwoyo kwao. Ne notula Yesu mumwoyo kwao, wiche obe muberi. Notula Yesu mumwoyo kwao, wiche oba nende mabasi nga Yesu. Notula Yesu mumwoyo kwao, wiche olekhera bala bakhukoseranga. Notula Yesu mumwoyo kwao, wiche obe muwani. Notula Yesu mumwoyo kwao, wiche onyole ikhabi. Notula Yesu mumwoyo kwao, wiche obarikiwa mara 10. Wiche obe mundu tofauti. Bala babolanga khubulokole nibalokokha kweli, khuli bandu tofauti. Khuli bandu tofauti musiani wefwe. Khuli bandu tofauti mukhana wefwe. Khulobera khuli nende mbabasi tsia Nyasaye. Kata nisikhubula nasio, unatola pandu khuli nasio. Nikhubira Nyasaye mbu otio muno, otubese sikhuli nasio. Khulobera ni Nyasaye obukosia. Ndi nende obulamu sikha sia bulano, nderwacha khu Yesu omwana wa Nyasaye. Ndi obulamu sikha sia bulano, khubola nga Yesu ali wembabasi. Ndi obulamu sikha sia bulano, khubola bukosia bwa Nyasaye buyera. Embabasi tsia Nyasaye chiyera. Khotula mumbi musiani wefwe, Nyasaye anakhuberera anakhukhirira, anakhuba mani, anakhunyalira khulobera embabasi. Amaandiko khumbabasi cha Nyasaye, ndi Nasaye wesisa. Nosoma Yeremia omuliango 3, omustari mudidi 12, Nasaye mwene niye oboolera Abaisraeli, ababoolera mbu, "Ndi Nyasaye wesisa." Ewe ori nesisa musiani efwe? Ori nesisa mukhana efwe? Esisa, embabasi, obuheri bwa Nasaye. Endagano tubola mbu Nasaye ni buheri. Nasaye yakhuhera musiani efwe, sakira oyera nyanga ino. Nasaye yakhuhera, sakira akhulekheranga embi. Ne Nyasaye nga akhulekheranga embi, atulakirisa mbu yatulonga mukondo lyaye. Ekondo lya Nyasaye, ori nende embabasi singa Nyasaye, ori nende sisa singa Nyasaye, olekhere okhukosere singa Nyasaye. Khwamenya nikhukosa, ni Nyasaye atulekheranga. Kho akhubolera mbwe, ewe wesi, akhubola mbwe, abola Abaisraeli, mana abola mbwe, Nyasaye esisa. Obulayi nende embabasi chinakhulinda mubulamu bwao bwosi. Muchosi, mukosi kokhola, nobe nende Nyasaye, embabasi Nyasaye chinakhulinda. Onasoma biene ebio mu Zaburi, omuliango kwa 23, mstari mudidi 7. Ubola mbu noba musubira erio, noba mu Nyasaye, ekhabi cha Yesu chichoba nawe. Embabasi cha Nyasaye chimenyanga enyanga chiosi. Embabasi cha Nyasaye musiani efwe chimenyanga enyanga chiosi. Enyanga chiosi Nyasaye ali nembabasi nawe. Echuri Nyasaye ali nembabasi nawe. Engolobe Nyasaye ali nembabasi nawe. Esikha sa bulano Nyasaye ali nembabasi nawe. Nomukosera Nyasaye ali nembabasi nawe. Nokhola malayi Nyasaye ali nembabasi nawe. Nokenda bulayi Nyasaye ali nembabasi nawe. Yesi yesi ofukirira okenda nende Nyasaye, embi chaye chirekherwangwa. Onasoma kenako mu Mithali 7, Mithali 17, mstari kwa 7. Nyasaye nomuyinda wembabasi. Nyasaye nomuyinda wembabasi. Muli bandu banga khusialo, trillions and trillions. Nyasaye ababonanga buli buyere. Nyasaye ari nende embabasi trillions and trillions echa bandu baye bayalonga nata khusialo. So Nyasaye nomuyinda wembabasi. Ndakhusaba mbu otaba omwimani. Ndakhusaba mbu otaba omudakha wembabasi. Ba nende embabasi nga Nyasaye. Embabasi chikera wasangala, wasangala nokhira okhuhukumiwa. Osoma sitabo sia James 2, mstari kwa 13. Ne Nyasaye nomenya mumbabasi, wicha omenya omusacha omusangafu. Nomenya mumbabasi, wicha omenya omukhasi omusangafu. Nomenya mumbabasi, wicha oba samwana abandu omusangafu. Khasi ofukirira omundu akhalakirwe siyale khaba dawe, khulobera oli nende embabasi, oli nende sisa. Ewe owulirekho kenako, Nyasaye akhudirekho, singala khubola emeta kange nangwa Bishop Franklin Were Omodo, ndula mukanisa la Kristo, ndi omumishonari, Nyasaye anduma okhubola abandu ikhuwa elayi. Otio muno, inamie bucha, emoni chaye chokhulame khule Nyasaye. Baba Mtakatifu wa batakatifu, otio muno khumberesa ekhuwa erio, khandi otio muno khundakirisa mberesa abandu bano, abatekeresa abo bosi Mwami Nyasaye, abo bano babona khu TV, Mwami Yesu, obadirekho nende esialo siosi kenda abandu bao, khulwera embabasi chao nesito, embabasi chao nekhongo. Otio muno Nyasaye, khuteberakho kosi, khulwa embabasi cha Yesu Kristo Omwami wefwe. Amen. Karibu Mwami, mu mwoyo kwanje. Karibu Mwami, mu mwoyo. Esa mwesi, meta kange bananga Bishop Franklin Were Omodo, ndula mukanisa bananga Fellowship Church of Christ in Kenya, ndi based pastor, senior pastor, Nakisama Church of Christ. Khupira Nyasaye otio muno khubesa bwangu muno mu Western Nyota TV. Niwenya khundekeresa nonde ochaka Jumatatu saa 1 mpaka saa 1:30, Jumatatu khwola Lwokhutano. Nyasaye akhulindekho.